Azul fell-awen, ṣbaḥ lxir fell-awen, ssalamu ɛlikum. Donc ass-a, timṭelt d asmekti wis rebɛa mi yewweḍ leɛfu Rebbi f unaẓur-nneɣ ameqqran Ǧamal Ɛellam, fell-as yerḥem, ad t-ig Rebbi deg lǧenna. Donc ass-a tella temlilit gar inaẓuren akked imeddukal-nsen, bac ad s-rren tajmilt i lmend n 4 iseggasen mi yewweḍ leɛfu Rebbi fell-as. Ad t-ig Rebbi deg at lǧennet, ad yessexfer Rebbi irgasen-is, ncallah. À la télévision en 1974. D acu ara tiniḍ? Je sais pas, il y a toute son histoire. J'ai pas à te dire, il y a toute son histoire qui parle. L'histoire-ines qui parle. هذا ما كان. Ad s-yeɛfu, siweḍ-as ṛṛeḥma. Ad t-yerḥem Rebbi wa. Donc, awal, président l'association des médias, ad yini awal-is Ǧamal Ɛellam. Ad s-yeɛfu Rebbi. Ad s-yeɛfu Rebbi, azul fell-awen, tanemmirt mi d-usin ɣer da, ɣ-jebban-t dayani i wakken ad s-nerr tajmilt i Ǧamal Ɛellam. Kan tettwalit Rabeḥ atan yid-neɣ, usan-d ṣafi tura waḥed n ccher, nebda aḥkim-agi i wakken ad s-nerr tajmilt i Ǧamal. Ǧamal yemmut ass n 15 septembre 2018 deg Paris. Donc, ass-a tura, iḍelli nexdem lxedma i wakken nessawel-d, nexdem tiɣri i kra yella win d afennan, i kra tiddukliwin tidelsanin n Bgayet. Lḥemdulillah, atan lɣaci yella, rran-d ikkel s wawal. Ǧamal d yiwen ufennan, d yiwen unaẓur ameqqran i yerna yessaweḍ, yeɛni, yessaweḍ la musique, yessaweḍ ccna n tmaziɣt akkin berra i tmura, yeɛni, lɛalem. Yeɛni, c'est un véritable ambassadeur, c'est le pionnier d'abord de la chanson amazigh moderne à travers le monde. U Ǧamal Ɛellam, ad t-yerḥem Rebbi s ṛṛeḥma-s, yefka-d aṭas i ccna, yefka-d aṭas i lmusiqa, i la musique berbère, i la musique n teqbaylit, i tmaziɣt, yessufeɣ-itt akkinna, anida llant, yeɛni, kra tezlitin n Ǧamal Ɛellam, ɣennant-tent s tefransist, ɣennant-tent s tenglizit. Yeɛni Ǧamal n'est pas à présenter, ad t-yerḥem Rebbi s ṛṛeḥma-s, yewseɛ fell-as. Ncallah, ma yekteb Rebbi lɛalamin, ad s-nerr tajmilt tameqqrant seg uqbel, yeɛni ad ifak 2021, ma yebɣa Rebbi lɛalamin. Nekkni, l'association des médias, nekkni nxeddem i iɣennayen, nxeddem i icennayen, nxeddem i idles-nneɣ, nxeddem i l'identité-nneɣ. Lḥemdulillah Rebbi lɛalamin, anda aṭas n imeɣnasen yellan n tmaziɣt. Bezzaf daɣen les fans-ines, wid i t-iḥemmlen, la famille-ines, lǧiran-is. Ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen mi d-rrin, yeɛni s lketṛa. Kunwi daɣen tanemmirt-nwen, yerḥem waldikum. Merci pour votre témoignage. Ǧamal Ɛellam d anaẓur ifazen, c'est une icône, d rremz la chanson kabyle dayi di Lezzayer, gar widak ifazen. Ihi, tanemmirt-ik, Monsieur le Président de l'association des médias. Merci, Dda Rabeḥ. Merci à toi aussi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Acu kan yiwen usteqsi a Mass aselway. Ɣef wayen yeɛnan tafaska n ccna amaziɣ. Est-ce que yella kra i iheyyan deg wahil? C'est prévu, bah, tafaska n ɛin Rebbi, ɛla kulli ḥal, kra win ixeddmen kra i tmaziɣt, yeɛni, ɛin Rebbi, neqqar, iḍelli nruḥ ɛla kulli, i wakken, yeɛni, ad sɛeddin le premier jour, yeɛni, deg l'ouverture, bac ad sɛeddin, yeɛni, une petite musique n Ǧamal Ɛellam, en rendant hommage, ainsi que, yeɛni, la prise de parole n Rabeḥ, gma-s n Ǧamal, un petit groupe akka d'organisateurs wass-ayini, bac, yeɛni, ad d-asen s lketṛa les journalistes, ad d-asen les journalistes, les artistes de la wilaya de Béjaïa, d waḥed wi t-iḥemmlen ikkelli. D'ailleurs, donc, ass-agi, nnan-d, atan dayen Ismaɛil Ṭaleb, aselway n Asalas, n tiddukli tadelsant Asalas, yenna-d ass-agi, ɣas nerr tajmilt i Ǧamal Ɛellam, ɣas akken tajmilt tameqqrant n tfaska-yi, xedmen-tt i Yidir, ad t-yerḥem Rebbi s ṛṛeḥma-s. Win ixedmen kra, compris, yeɛni, bac ad d-nini kan Yidir, leɣna-nni a baba Inuba, normalement Ǧamal Ɛellam ara tt-iɣennin, icna-tt-id, fkan-as, netta d Kamal Aḥemmadi, fkan-as i Yidir, ad nerḥem Rebbi sin-nsen, u ad yerḥem Rebbi kra win ixedmen f tmaziɣt. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. البحري، البحري. روح واش تكون بعدا؟ 50. Aḥlam. Ah, pourquoi? Elle est belle, ça, c'est beau, hein. Ça, c'est une servante. عندك لوردور ما ديناش نحوسو يا خويا، غير هكذا. إيه. إيه، لا، يا راه خويا، راه. إيه، سيدي، عيش. Un artiste, un comédien, voilà, voilà. Il faut toujours واحد واحد هكذا. روح بس. هذا لو واش عليه. هذا شو حاب يقول؟ روح. روح. Salim. Alors. Ah, c'est comme ça. Voilà. Oui, c'est la selle en téquinage. Hier soir. Direction. Ah. Ah, صحيت، صحيت. Voilà. صحيت، l'artiste، تبارك الله فيك. Voilà. Bientôt. Merci. Ouais. Faut que je te repasse les boîtes. Bon, allez, salut. Je t'embrasse. Bon, ben, je t'envoie des photos. Ok, salut. Là, tu veux encore voir. Il n'y a rien, hein. Le directeur de la culture. Bonjour Salim, toujours là, toujours là. Les amis de Jamal. Allez, salut, je t'embrasse. Ah, ouais. Je vous remercie d'être venu. Et je remercie bien Numidia, l'association Numidia qui m'a, et le directeur de la culture, bien sûr, c'est ce qu'il a aidé Numidia. Et ils ont mis le paquet. Et un truc comme ça. زعما Numidia, qui a pu véhiculer la chanson kabyle, amazigh, berbère, moderne, je dirais, à travers le monde. Nekni, il a laissé, donc, pour nous, il n'est pas mort, donc il est toujours vivant. Il a laissé une encyclopédie, c'est une bibliothèque, donc il a une richesse. D acu ara neḥfeḍ, d acu nekni, pour nous, il est toujours vivant, il est parmi nous, il est toujours avec nous. Inchallah, ad demandi les autorités, puisque atan d'ailleurs, monsieur le directeur, monsieur Omar Ghal, la maison de l'artiste, on souhaiterait, parce que ulac une autre personne, yeɛni, qui peut remplacer Jamal Allam pour, yeɛni, l'inaugurer, baptiser au nom de Jamal Allam. Non, comme le directeur de la culture, يعطيه الصحة, il a mis le paquet dedans. Inchallah. Et parce que, il faut dire ce qu'on est, c'est toujours, c'est en absence de la personne qu'on reconnaît ses vraies valeurs. Mi ara yemmet lɛebd, ara neɛlem d acu yeswa. Donc aujourd'hui, nekni ad s-nerr ayen i yexdem nekni Jamal Allam depuis des années. J'ai eu à le fréquenter même à l'étranger. Ẓriɣ amek la personnalité-ines, ẓriɣ amek i t-ttqabalen, amek i t-ẓẓaren ma tedduḍ did-s à l'étranger. Sincèrement, nekni pour nous, c'est la fierté d'avoir un Jamal Allam deg Bgayet. Ad as-nerr lḥaǧa akka d tameqqrant, soit deg tayi, la culture, je dirais la maison de l'artiste. L'Institut de musique. L'Institut de musique, voilà. Et puis aussi, pourquoi pas, puisque tebdim iḍelli, lmihrajan, le festival de la chanson amazigh. On souhaiterait, nekni, on le demande avec notre soutien, la population, les sponsors, les gens qui aiment Djamel Allam, les fans de Djamel Allam, la famille de Djamel Allam, les autorités, ad nexdem un festival spécial Djamel Allam deg tmurt-is. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci. Yedder, donc Djamel toujours ad yedder, yefka-d i lfen, ad d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa wid i ixedmen akka-yi, ass-a-yini. Yeɛni nekni nennum chaque le 15 nettas-d, mais ass-a-yini atan nemlal-d ass-a d Wayt Uru, lɛebad i t-yettḥibbin, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ. Tanemmirt. Tanemmirt-ik. Allez, pardon, leɛnaya-k a ccix, bac wala bud nesɛa cwiya. Ihi, ass-a-ya tura nemlal. Monsieur Tidja, tessnem-t? Yeṣṣun kan cwiya. Ass-a-ya, nekk acu bɣiɣ ad d-iniɣ, ad d-fkeɣ tiɣri i wakken, i wid i yessnen Ǧamal Ɛellam, i wid i yessnen tizlit n Ǧamal Ɛellam, ɣur-neɣ akka sya aseggas, asemmas n unadi deg tutlayt d yidles n tmaziɣt yessewjad-d yiwet n temlilit tussnant ɣef tezlit n Ǧamal Ɛellam. Nekk ad profitiɣ ass-aya, je fais un appel pour des participations scientifiques. D'ici une année, rendez-vous dans une année. Inchallah. Témoignage réel de Djamal Allam en 71. À l'époque, j'habite Alger, Djamal Allam, nekk ur t-ssineɣ ara, mmi-s n Bgayet, ur t-ssineɣ ara, d Meẓyan, ur t-ssineɣ ara. Mais anda ssneɣ Djamal Allam, ssneɣ-t deg Lmugar. En 71 avec Brigitte, asmi yeɣna dinna, la salle teččur. Nekkni c'est les Bougiotes, la lqahwa n Tantanville, quelqu'un qui nous invite, quelqu'un qui nous a dit, Lḥesnawi, yenna-k yella yiwen d abǧaw ad iɣenni deg, mbeɛd nruḥ. Din i ssneɣ Djamal Allam. Djamal Allam, mbeɛd je l'ai fréquenté à Alger, je l'ai fréquenté, humanitaire, d argaz unes, yettɛawan, yessen ad yexdem, iɛawen lɛibad bezzaf, iɛawen, ad t-yerḥem Rebbi. C'est une bonne famille. Mbeɛd, après, ssneɣ-t avec quelqu'un de Sidi Ɛic qui m'a raconté l'histoire, n imawlan Sikel. Ssneɣ Rabaḥ dagi Bgayet. Et j'étais un homme de la culture zik nekkini. La culture, mais la ɣaleb, ttḥebbin ara lɛibad am nekkini, tgerrɛen-aɣ exclu, voilà. Donc, lukan nexdem kra. Mais je demande, tura nekki tellement que d aḥbib d lɛebd lɛali, ami si t-ẓriɣ, je lui demande, ad k-demandiɣ au nom des gens de la culture, lawi Bgayet, xaṭer bezzaf dderya n Bgayet ttwaɣummen. Ttwaɣummen, ad d-nini yellan, neɛni il faut faire un nom, Ǧamal, akken i d-yenna monsieur. Inchallah. Voilà. Ad t-yerḥem Rebbi, ad t-yerḥem Rebbi, lǧennet. Donc, chaque année, je vais répéter ayen i d-nniɣ yakan asmi le premier hommage. Il n'y a plus rien à dire sur Ǧamal, parce que nenna-d kullec. Nekk ad d-iniɣ une seule phrase kan, yenna-tt-id deg yiwet deg les chansons-ines. Ihḍer ɣef asmi ara d-immet. Yenna-yas: "Amkan-iw deg lǧenna, mačči deg ǧahennama. Ur stahleɣ, ur bɣiɣ." Amkan-is deg lǧenna. Inchallah, ad t-yerḥem Rebbi. Aya Ccix Lyas, aya Monsieur Ḥusin. Allah yerḥem Ǧamal Ɛellam. Yeqqur-k Allah yerḥem اللي مات وخلى. Ǧamal Ɛellam, il est parti, mais il a laissé beaucoup. Il a laissé un héritage artistique, un héritage culturel. C'est le premier qui a écrit en tifinagh sur son disque de 45 tours, il faut savoir ça. Et c'est quelqu'un qui s'est investi, c'est un homme engagé dans la culture en général. Et la seule chose que je demande, absolument rien du tout, c'est de baptiser l'Institut de musique au nom de Djamal Allam pour que son nom restera éternellement de génération en génération. Monsieur Boumli, là, Monsieur Boumli, c'est un artiste, ça. Oui, donc, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen tameqqrant i kunwi. Tajmilt ad tuɣal i kunwi, i s-irran tajmilt i yiwen ugerruj n ccna n teqbaylit, Ǧamal Ɛellam, fell-as yeɛfu Rebbi. D yiwen n urgaz ur nezmir ara ad nettu, d win i ikecmen deg umezruy n tẓuri n tmurt-nneɣ, u yefka-d aṭas i yidles n teqbaylit. Deg iseggasen n 70 anida lɛibad interdit ad d-hedren s tmaziɣt, netta d 33 tours deg d-as-yexdem s tmaziɣt, d win yessufɣen tizlit taqbaylit ɣer tmurt d berrani. Xas yemmut, mais deg wul mazal yella, ɣur-neɣ nekk d isem-is kan i iɣaben, autrement mazal le produit n Daglas, mazal leqdic n Daglas la ileḥḥu, d win mi ara d-iniɣ ad fell-ak yeɛfu Rebbi, amkan-ik di lǧennet d ṛṛeḥma, u wid i d-yusan ɣer dayi daɣen, ncallah ad wen-tuɣal tejmilt tameqqrant, am akter n wakken i s-terram tajmilt i Ǧamal-nneɣ. U k-iniɣ daɣen, Mass Rɣal Ɛumar daɣen, afud igerrzen ɣef wayen i txeddmeḍ merra, kra win i k-d-isawlen, tettarra-d i tɣara. بارك الله فيك. Kul aseggas 4 snin aya, nekkni nettemlal da, kamilin di kan iḍelli kan. Atan iɛawed-itt-id dayen Ccix Buzuzu dayes, c'est un artiste qui a côtoyé Ǧamal depuis l'enfance. Donc, nekki qqaren-d, nekkni c'est un devoir i nexdem kan, c'est pas la peine remercier kra, nekkni ma ad yili yiwen d anaẓur n Bgayet, yecna f tmurt, yecna, nekk isem-is, comme Ǧamal, c'est les pionniers de la musique, n ccna n teqbaylit à travers le monde. Ur nesɛi ara kra ad d-nernu, ad d-nzeyyed, nekkni kul aseggas nettemlaq, Ɛumar ilindi, send ilindi neqqim dayem, c'est les mêmes personnes, llan dayem imeddukal-nneɣ, les artistes daɣen, ur shan ara, inchallah ur ten-nsehha ara, akken i d-yenna Mestafa, monsieur Rɣal daɣen, menhal la wilaya n Bgayet. Nekkni yella, bac ad nɛawed kan, yeɛni, fi lfestival, puisque yenna-t-id Ǧamal d waḥed imeddukal, c'est privé di mag lmuda, ur nessekf ara tara aytmaten, parce que taɛawint n Bgayet ilaq ad d-tefk tamɛawna tameqqrant i wakken lfestival i nsemma f Ǧamal Ɛellam, iɛawen-aɣ-d monsieur Rɣal dayem, mačči, yeɛni, toujours ildi-yaɣ-d tiwwura, yenna-d nekkni ad ken-ɛawneɣ, yenna-d français. Donc, lmuda ur nessaweḍ ara, yefka-yaɣ-d ameslay da, monsieur Rɣal, yenna-k, inchallah, la fin novembre, décembre, ad immag lfestival f isem n Ǧamal Ɛellam. Voilà. Barakallahu fikum. Nekkni c'est un devoir, yeɛni, c'est bla lemzeyya neɣ akken nxeddem akka, en tant que, yeɛni, association culturelle, en tant que militant la culture, bla lemzeyya neɣ, d Rebbi ad iẓer les actions. Ad rreɣ ameslay, monsieur Rɣal, pour clôturer. Bon, nekkini. بارك الله فيك. Kul aseggas 4 snin aya, nekkni nettemlal da, kamilin di kan iḍelli kan. Atan iɛawed-itt-id dayen Ccix Buzuzu dayes, c'est un artiste qui a côtoyé Ǧamal depuis l'enfance. Donc, nekki qqaren-d, nekkni c'est un devoir i nexdem kan, c'est pas la peine remercier kra, nekkni ma ad yili yiwen d anaẓur n Bgayet, yecna f tmurt, yecna, nekk isem-is, comme Ǧamal, c'est les pionniers de la musique, n ccna n teqbaylit à travers le monde. Ur nesɛi ara kra ad d-nernu, ad d-nzeyyed, nekkni kul aseggas nettemlaq, Ɛumar ilindi, send ilindi neqqim dayem, c'est les mêmes personnes, llan dayem imeddukal-nneɣ, les artistes daɣen, ur shan ara, inchallah ur ten-nsehha ara, akken i d-yenna Mestafa, monsieur Rɣal daɣen, menhal la wilaya n Bgayet. Nekkni yella, bac ad nɛawed kan, yeɛni, fi lfestival, puisque yenna-t-id Ǧamal d waḥed imeddukal, c'est privé di mag lmuda, ur nessekf ara tara aytmaten, parce que taɛawint n Bgayet ilaq ad d-tefk tamɛawna tameqqrant i wakken lfestival i nsemma f Ǧamal Ɛellam, iɛawen-aɣ-d monsieur Rɣal dayem, mačči, yeɛni, toujours ildi-yaɣ-d tiwwura, yenna-d nekkni ad ken-ɛawneɣ, yenna-d français. Donc, lmuda ur nessaweḍ ara, yefka-yaɣ-d ameslay da, monsieur Rɣal, yenna-k, inchallah, la fin novembre, décembre, ad immag lfestival f isem n Ǧamal Ɛellam. Voilà. Barakallahu fikum. Nekkni c'est un devoir, yeɛni, c'est bla lemzeyya neɣ akken nxeddem akka, en tant que, yeɛni, association culturelle, en tant que militant la culture, bla lemzeyya neɣ, d Rebbi ad iẓer les actions. Ad rreɣ ameslay, monsieur Rɣal, pour clôturer. Bon, nekkini. Parce que, quand même, la tradition, c'est la quatrième année de commémoration, l'anniversaire du décès n Daglas. Donc, nettemlil dagi, inaẓuren, nettuɣal ɣer Ǧamal Ɛellam, tennam-d kullec, bla ma nuɣal-d ad d-nini d acu yexdem, d acu yexdem. Mais puisque je veux rebondir sur d'abord la première question, ɣef le festival Ǧamal Ɛellam, l'APW l'ont inscrit dans l'agenda culturel. Acu, Allah ɣaleb, teɣli-d avec wigad, l'équipe i iruḥen, l'équipe tajdidt, mais di l'agenda culturel-nsen yella. Donc c'est à nous de voir kan, qal a wlidi, qal, melmi ara t-nexdem. Ilaq ad nruḥ ad t-nwali, wa ad yeddu, tedduḍ yid-i kečči, wa ad yeddu les amis n Ǧamal Ɛellam, les artistes, ad nruḥ ad nwali le PAPU pour ça. Même nutni sont pas contre ça. Parce que xedmen-tt di l'agenda culturel. Tis snat concernant, parce que yiwen, d'ailleurs, ay semḥem, parce que, والله العظيم, الناس nekkni ad tt-nexdem, la plaque-agi, il faut dire ce qu'on. معليش، معليش. Allah ɣaleb. Mais je tiens à remercier wigad i tt-ixedmen, Monsieur Ait Ahmed. Tura je viens de l'apprendre belli d Monsieur Ait Ahmed i tt-ixedmen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas. Avec une très belle photo. Ah oui, mais elle est faite par vous. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, wallah, quelque chose de magnifique. Donc, s tmaziɣt, donc, s tifinaɣ, amek i yebɣa netta, et cetera. Donc, c'est un plaisir. Donc, concernant l'Institut de musique, nekkni document officiel nceyyeɛ-it ar ministère. Akka. Tu nous as montré ça, Nceyyeɛ-it ar ministère, parce que ça lui revient de droit. Inchallah. Mačči kan d aseddeq la s-nettseddiq. Ǧamal, ad t-yerḥem Rebbi, amek, yeldi netta ɣef la Méditerranée, akka, la chanson internationale, il a côtoyé des grands artistes de renommée internationale, donc ça lui revient de droit. Et je pense pas belli llan lɛibad ara k-d-inin waɛlah. Imaginez, Ǧamal Ɛellam, la buste-ines dinna, akkin lebḥer, la tmura. Dak d swadda akkin lebḥer. Nekkni nettxemmim même ɣef lḥaǧa nniḍen, u ncallah, ncallah, ya Rebbi lɛalamin, ass-nni ɣa neḥḍer ukulli, wa tili yid-neɣ, tawacult-is, imeddukal-is, ass ara nsemmi fell-as. Donc, dagi, sɛa. Tu l'as dit combien de fois, la, la, mazal ṭṭfeɣ deg-s, ṭṭfeɣ deg-s, yeɛni, c'est l'une de mes priorités. Inchallah. Akka, donc, ilaq quand même ad nessiweḍ ɣer l'objectif-agi-nneɣ. U wigad i d-yusan urkulli, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen, wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Donc, ça fait plaisir. Là où il est, Ǧamal, il doit être content parce que quand même, leḥbab-is ur t-ttun ara, les artistes, inaẓuren, imeddukal-is. Yerna ass-agi daɣen festival de la chanson amazigh, la journée n wass-agi, elle est dédiée pour Ǧamal Ɛellam, et c'est un plaisir, ad sen-nini yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa ula d nutni, barakallahu fikum. Tanemmirt. Fatiḥa. Netta, jamiɛ lmuminin, ncallah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحانك رب العالمين، سبحانك رب العالمين، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Wagi, aberkan-agi. Kečči, ah? Xaṭi aberkan-agi. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Allah. Lɛadi gratuit cwiya, parce que silicone. Wac ɛli, mais magnifique. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, lḥaǧ. C'est les deux anges, Ǧamal. C'est lui l'ange. Voilà.